Pierwszy raz Wojtko kurwa Bedymka zasłuchał zagrał. Murzy nic nie Zły chciał. człowiek, ale dobrze gra. Bardzo proszę o wokal dla doktora Ery. Czarek, dasz mikrofon, dajesz. Więcej, Czarek, więcej mikrofonu. Czaruś, jak będzie jeszcze jeden wokal, to dla doktora Ery poproszę. A nas, jak teraz poproszę przygryweczkę czy coś. Czarek, Nie mamy więcej Gruczoła, bo się Majku. najebał. Może zawołajmy Gruczoła. Gruczoł, Gruczoł, Gruczoł. Może rozsłyszy? Gruczoł, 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 Gruczoł. Gdzie jesteś Gruczoł, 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 jesteś Gruczoł, Gruczoł, gdzie jesteś chuju, kurwa? Niepełnosprawny umysłowo, stara sobą. Kurwa, ludzie czekają, najebałeś się. Najebał się. Napierdalajcie to, rozbudujcie to, ja mam ludziom śmiecia. Żuku musisz dostać Gruczola! Następny numer wódka, tylko ja sobie muszę polać, nie wiem jak wy. Kurwa, Waszko, daj mi sągiew. Nie mam w co wlać. Kurwa mać, proszę dać mi jakiś... Zapraszam numerek 19! Proszę o pokaz.